Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Fin-mienh yiem ndaamv-lungh baaux nzung, baaux jienv nzung kungx hmuangx nyei jiex, yiem wuov mbuonx hinc cuotv jienv daaih, maaih singx qiex aengx buangh nzengc lungh. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh buatc Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix, mbuo yietc zungv gueiv njiec baaix ninh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Hungh. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Mbuo yietc zuangx jiu-baang bieqc daaih, baaux qongx ceng mbuo nyei Tin-Hungh, maaih njien-youh a'hneiv baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. O, o, ceng Tin-Hungh, yiem lungh hmuangx jiex nyei dorngx. Juangc jiex nyei muonz, nziex nzingh mbuo muonz, nzueic haic nyei hei, ziux jienv njang, hei nyei njang-laangc aengx buangv lungh ndiev, yietc zungv nyei yungz njormh nzengc. Kuv muangx nyei qiex yiem fin-mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zipv kuv fienx, yietc zungv fin-mienh gapv jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Mbuo horngh nyei njang ziux hnangv mba'hnoi, yietc zanc cuotv daaih gengh nzueic haic. Ninh nyei njang-laangc gengh maaih lamh beiv, aengx taux yiem hmuangv nyei zuiz-mienh. Wuov deix fin-mienh gengh orn-lorqc baaux nzung. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndoh haic, gauh ndoh mbuo hnamv duqv zaih nyei. Ninh bun ninh ganh nyei ndoh dauh Dorn daaih zuoqc yie domh zuiz-mienh nzuonx. Yie kouv zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex yaac huingx ninh nyei Mienh. Yesu ei Zaangc Diex nyei za'eix, weic bun sienx ninh duqv njang-laangc. Wuov zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz. Yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorc ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo ninh laengz dieh kouv, zoux zien Zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng ganh taux haaix nyungc, yie nyei za'eix qaqv cong-mengh, mv baac kungx ceng Yesu Giduc, gorngv ninh daaih caux paanv nangh qaqv. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Mv baac maaih yietc nyungc yie gengh hiuv, ninh daaih weic bun yie duqv ziangh. O yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ih ndorm bun yie mbuo aengx duqv gapv jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv, yaac dangh yie mbuo muangx Ziouv kuv fienx. Ziouv aac, laengz zingh haic, lengc jeiv haic bun yie mbuo duqv sienx nyei mienh, duqv nzipv nyei kuv fienx, bun yie mbuo za'gengh longc yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih tiuv yie mbuo maengc, yienc yie mbuo maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Mbuo maaih qangx lauh lauh mbuo oix duqv gorngv deix gorngv taux mbuo fongc horc nyei eix leiz. Se mbuo fongc horc nyei bun Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu, jaaix jiex zingh nyeic bun mbuo. Liuz mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih zoux gong, Tin-Hungh bun mbuo ceix fuqv bun mbuo, mbuo maaih qaqv mbuo haih zoux gong se mbuo hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh daaih, liuz mbuo bun nyei bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv jiu-baang, se mbuo a'hneiv nyei bun weic zuqc mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, se oix gorngv bun mbuo yietc zungv mienh bun mbuo jangx taux. Yie zoux fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie ndutv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov goiv goiv hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih maengc ziangx maaih qiex tauv nyei hnoi jiex hnoi oc. Yie mbuo hlang jiex lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc yaac baengh fim, dongh longx haic nyei Ziouv, meih bun Ziouv, bun meih nyei ndoqc Dorn cuotv seix naaiv baamh gen weic yie mbuo baamh mienh zinh ndaangc yie mbuo zoux nyei zuiz, yie mbuo zoux nyei dorngc Ziouv. Ziouv se bun, Zaangc Diex se bun meih nyei ndoqc Dorn cuotv seix naaiv baamh gen weic daaih maaiz daaih njoux yie mbuo biaux cuotv zuiz, leih ndutv zuiz. Ziouv Tin-Hungh Diex aac, yie hiuv duqv yie ganh se mv cing-nzengc. Yie yaac maiv dunh yunh, yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie zuiz. Ziouv aac, norm ziangh hoc jiu-baang doic dongh Ziouv dingc daaih, Ziouv dorh daaih nyei naamh nyouz, tov Ziouv longc ninh mbuo nyei hnyouv dongh ninh fongc horc nyei zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei njang, bun Ziouv nyei gong-mienh yiem gormx lungh ndiev, bun mv gunv hlo faix maanc fingx mienh, fingx-fingx mienh maanc fingx janx, mv gunv hlo faix yietc zungv Ziouv dongh Ziouv ken ninh mbuo nzunc daaih, tov Ziouv beu jienv ninh mbuo dauh dauh maaih baengh orn. Ziouv aac, laengz zingh oc. Norm ziangh hoc mbuo fongc horc bun zinh nyaanh bun Ziouv, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Ninh nor hnangv nor se gorngv ih ndorm oc, mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mbuo Lugaa Sou, Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc oc. Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc. Luke chapter 6, verse 39 to 45. Luke chapter 6, verse 39 to 45. Janx nyei waac mbuo hoqc taux norm series oc, gorngv taux gorngv Parable of Jesus, Part 10. Parable of Jesus, Part 10 naaiv benx 10 wuov ginc. Ih hnoi mbuo hoqc taux m'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh nyei waac-beiv. Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc mingh taux 45 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc. Yesu aengx gorngv waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, M'zing maengh mienh haih ken m'zing maengh mienh nyei fai? Hnangv naaic i dauh zungv haih ndortv kuotv mv zeiz? Horqc saeng maiv haih gauh hlo ninh nyei fin-saeng. Horqc saeng, horqc saeng hoqc liuz nyungc-nyungc ziouc caux fin-saeng fih hnangv nyei. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih yaac maiv buatc fungc haih mbuox gorx-youz, Gorx aah! Yie tengx gorx baan dangh meih nyei la'fapv yiem meih nyei m'zing. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc, meih ziouc haih mangc duqv buatc zien tengx gorx-youz baan m'zing oc, la'fapv cuotv m'zing. So naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nor, mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo mangc taux gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv gorngv taux gorngv m'zing maengh mienh dorh m'zing maengh mienh nyei waac-beiv hnangv nor juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun qaqv, bun maengc, bun ziangh hoc yie mbuo daaih naaiv fu-sux meih, bun ziangh hoc yie mbuo daaih buoqc zaangc meih. Zaangc Diex, mv daan hnangv, meih bun yie mbuo haih maaih muoz-doic, maaih hmuangv doic. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo mv hnamv taux naaiv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, gengh jienv nyei bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo maaih muoz-doic dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv deix, benx yietc nyungc kuonx hnyouv yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo oix ninh mbuo hiuv duqv Ziouv weic nqa'haav hingv haih taux yie mbuo yiem yietc liuz yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo zuangx nyim fuqv wuom, mv baac tov Ziouv ganh ken, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv taux gorngv Ziouv mv oix bun yietc dauh ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Mv baac Zaangc Diex, meih yaac bun ninh mbuo haih ginv, mouz laanh mienh ganh haih ginv, ginv sienx meih fai ginv sienx meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih norm baav dorngx yiem yie mbuo maengc naaic yie mbuo mangc mv buatc. Maaih norm baav dorngx yiem yie mbuo maengc naaic yie mbuo maaih ndiangx-gaanx dangv jienv. Mv gunv yie mbuo haaix oix tengx yie mbuo muoz-doic, nziaauc doic, cien doic, Maaih ndiangx-gaanx daaih yie mbuo mv haih tengx ninh mbuo baan la'fapv, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei waac ih ndorm zoux gingx bun yie mbuo haih mangc duqv buatc, haih zorqv guangc yie mbuo ndiangx-gaanx, yie mbuo nyei ganh nyei m'zing, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gengh mengh mengh nyei njaaux taux. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng porv mengh Ziouv nyei waac bun zueiz jienv naaiv haiz nyei mienh haih zipv daaih longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv duqv horpc Ziouv nyei waac, mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv oc, Yesu gorngv nyei waac-beiv, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 nyungc waac-beiv. Maaih camv gorqv Yesu gorngv ziex nyungc waac-beiv nyei, mv baac naaiv benx nqa'haav laai nyungc waac-beiv weic zuqc gorngv njaaux waac-beiv camv nor, maaih deix gorngv norm-norm buoqc zaangc hnoi kungx haiz taux waac-beiv hnangv. Liuz nor, mv norm benx da'ziepc wuov norm waac-beiv liuz yaac benx nqa'haav laai norm mingh njaaux taux yiem norm series weic zuqc dieh nzunc njaaux taux nor ganh norm hoc-dauh mi'aqv. Mv norm waac-beiv nyei naaiv jienv nyei oc, yiem Lugaa Sou 6 zaang 39 yiemc mingh taux 45 yiemc naaic, Yesu gorngv taux m'zing maengh hnangv nor haih dorh m'zing maengh. Ninh naaic taux wuov deix oc, weic zuqc camv nyei mbuo hiuv duqv nyei oc, m'zing maengh nyei mienh naaic mv haih zoux haaix nyungc camv oc. Haih mingh haih daaih mv baac zungv qiemx zuqc mienh tengx. Yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc jiex m'zing maengh mienh zoux haaix nyungc dongh mbuo gorngv jienv nyei gong. Camv nyei ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung nor m'zing maengh mienh haih mborqv nzaangc ziex nyungc lorqc. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo buatc jiex m'zing maengh nyei mienh niouv cingx ndaix nyei fai? Dongh wuov zoux nyei gong daaih tengx duqv mienh, zoux nyei gong daaih dorh duqv mienh nyei wuov nyungc. Mbuo buatc jiex haaix dauh m'zing maengh mienh niouv cie nyei fai? Mv buatc jiex oc. Niouv domh cie yaac mv buatc jiex, niouv cingx ndaix yaac mv buatc jiex. Hnangv nor nor mbuo buatc jiex m'zing maengh nyei mienh dorh jauv nyei fai oc? Mbuo mv daan hnangv, mv daan maaih deix mbuo nyei m'zing mv maengh mv baac zorqv mbuo m'zing mv zieqv nzaangc nor yaac zungv aqc duqv bun mbuo dorh jauv nyei. Zorqv m'zing maengh nor, janx naaic maaih nyungc janx nor, ninh mbuo yiem wuov yangh jauv yiem wuov lomc oc. Liuz naaic mbuo mingh wuov lomc saau fai nor ninh mbuo dorh jauv mingh wuov lomc hnangv nor. M'zing maengh mienh mv haih hnangv nor, mv haih dorh deix jauv. Zorqv mv gunv gorngv mbuo niouv cie mienh fai ni, zoux jauv nyei mienh fai ni, haaix nyungc baac mbuo nyei m'zing naaic jienv nyei oc. Weic naaiv hnangv ih nor mbuo buatc nyei, mbuo maaih ziex dauh mbuo m'zing mv maengh, mbuo yaac m'zing zieqv nzaangc nyei oc. Mv baac zorqv m'zing mv njang oc, maaih deix naaic. Nor maaih deix mbuo zuqc dangh naetv mbuo nyei m'zing, maaih deix zuqc dangh muoz-ziux ziex nyungc nyei. Zorqv mv maaih naaic nor mbuo zungv haih mangc mv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor camv nyei oc. Weic naaiv Yesu gorngv, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc faix fai hlo fai oc, nyungc-nyungc naaic jienv nyei, mbuo zoux nyei naaic maaih qangx haih dorh nyei. Yaac yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih yietc diuc oc, mv gunv mbuo oix fai mv oix oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih qangx mbuo dorh mienh nyei nyei. Maaih deix gorngv hnangv naaic yie mv dorh nyungc, yietc nyungc mv zoux oc. Mbuo zoux diex maac nyei mienh mbuo dorh fu'jueiv. Mbuo oix mv oix baac mbuo zoux gong nyei mienh mbuo dorh mbuo nyei gong-doic, deix baav mbuo zoux jien nyei mbuo nyei gong oc, wuov deix mbuo supervisor deix mbuo dorh duqv yiem zoux gong nyei mienh maaih nyungc zoux nyei mbuo naaic. Zoux njaaux sou nyei mienh mbuo dorh horqc saeng, zoux diex maac dorh fu'jueiv, maaih nyungc zoux nyei, maaih nyungc dorh nyei. So mv gunv mbuo oix fai mv oix oc, mbuo naaic benx dorh nyei mienh. Mv gunv mbuo ginv daaih zoux fai mv ginv daaih zoux naaic, mbuo naaic benx dorh nyei mienh. Maaih deix gorngv hnangv nor naaic, yie mv oix dorh deix dorh mienh dorngc oc. Hnangv naaic mbuo mv horpc zuqc hnangv nor hnamv taux naaic gorngv, o, hnangv nor yie mv oix dorh mienh dorngc. Hnangv nor mbuo horpc zuqc hoqc zuqc daaih liuz mbuo haih dorh duqv mienh zuqc. Naaic jienv nyei oc. Naaiv hnangv nor, zorqv mbuo mv oix mbuox mienh nzauh, mbuox mienh dorngc nor, mbuo hoqc zuqc daaih nor mbuox mienh zuqc mi'aqv hnangv nor. Wuov zuqc hnoi naaic mbuo naaic gaax, se gorngv m'zing maengh nyei mienh naaic nor, yie oc, yie maaih dauh doic nor, ninh heuc Janx zoux ninh m'zing, yie dangh muoz-ziux yaac dangh naetv m'zing ga'naaiv oc. Liuz nor nzunc baav dangh muoz-ziux, nzunc baav dangh naetv m'zing ga'naaiv. Liuz wuov zuqc hnoi nyei janx-doic gorngv mbuox yie, aav, meih naaic nyauv haic, lungh muonz zanc zuqc zorqv muoz-ziux cuotv, lungh hnoi zanc zorqv ga'naaiv naetv m'zing, zoux nyauv haic, mingh cingv Janx buov dangh meih m'zing oc. Buov liuz nongx mi'aqv naaic. Yie gorngv mbuox ninh, yie maaih dauh janx-doic nor, mingh buov nor, buov zuqc liuz ninh i norm m'zing zanc maengh mi'aqv oc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc horpc fai? Maaih deix zoux duqv longx nyei, maaih deix zoux duqv maengh mi'aqv oc. Liuz haeqv yie maiv doic zoux haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv yie mv naetv nyei m'zing, yie mv dangh muoz-ziux, heuc yie tengx mbuo zoux haaix nyungc oc? Heuc yie tengx mbuo tiuv nqimv nor, mbuo yaac hiuv duqv nzauh oc. Weic zuqc yie mv buatc mbuo nqimv hnangv, mbuo maaih deix gox baan oc, heuc tiuv nqimv nor mangc mv buatc baqv meih buoz buoz hnangv. Yaac fih hnangv oc, yie naaic gaax mbuo, se gorngv maaih dauh ndie-sai oc, ninh mbuo m'zing maengh nyei mienh, ninh ganh m'zing maengh mienh, mv baac ninh gorngv ninh zoux ndie-sai mienh, zoux m'zing nyei ndie-sai oc, heuc tengx yie paaix nyei m'zing nor, mbuo hnamv daaih yie bun ninh paaix nyei fai oc? M'zing longx nyei mienh yie zungv maiv doic bun ninh mbuo paaix nor, zorqv m'zing maengh mienh nor yie bun ninh paaix nyei fai? Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic hnangv nor. M'zing maengh nyei mienh naaic tengx meih paaix meih m'zing fai tengx meih zorc meih m'zing nor maiv haih. Weic naaiv ninh gorngv fih hnangv nyei oc, se gorngv m'zing oc maaih ganh ndiangx, mbuo mienh waac gorngv maaih ganh ndiangx nor baac, aav dangh yie mbuo mangc taux muonc deix oc, aengx gauh ndo deix naaic, Janx nyei waac hnangv nor. Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic njaaux taux haaix nyungc oc? Ninh njaaux taux mbuo gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zingx, mbuo zuqc zaah mbuo ganh. Mv daaih gorngv zuqc zingx bun Tin-Hungh, zuqc zingx mbuo ganh, mv baac zuqc zaah mbuo ganh ndaangc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Zaah mbuo ganh ndaangc liuz, haaix nyungc zorc liuz mbuo ganh nor, mbuo haih tengx duqv mienh hnangv. Zorqv mbuo mv zorc nor, mv haih tengx. Hnangv zinh ndaangc mbuo haiz mienh gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, O, yie zoux meih die, meih zuqc zoux ei yie gorngv nyei, mv baac mv duqv zoux ei yie zoux nyei. Zoux maa mienh mv baac gorngv lorqc, meih zuqc zoux ei yie gorngv duqv. Yie zoux meih die, zoux meih maa, mv zuqc zoux ei yie gorngv, zoux nyei. Naaiv naaic Yesu gorngv naaic mv zeiz haaix nor. Yesu gorngv, meih zuqc gorngv mbuox gorngv, meih zuqc ei zoux yie ei zoux nyei. Weic naaiv haaix nor, Baulo gorngv, haaix dauh zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, meih zuqc zuotc wuov nyungc. Haaix dauh mv zuotc Tin-Hungh nyungc, mv duqv zuotc ninh mbuo. Mv baac haaix dauh zuotc Tin-Hungh, oix zuqc zuotc ninh mbuo. Baulo gorngv heuc mienh zuotc ninh weic zuqc ninh zuotc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei m'zing njang oc. Maaih deix m'zing njang laaix mangc muoz-ziux oc. Se gorngv mv maaih muoz-ziux, mv maaih contact lenses nor, aqc mi'aqv bun mbuo mangc mv buatc. Nzunc baav mbuo buatc nyei m'zing nqipv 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 deix weic zuqc nyei norm netv m'zing, nzunc baav netv mv nangc ziangx oc, liuz nor mangc nzaangc buatc mbiouz mbiouz nyei. Yietc nor liuz naaic mv taaih yaauc benx oc. Liuz mv baac bun mbuo mangc taux hnangv nyei m'zing mbuov oc, congx-congx mienh gorngv taux gox baan oc, m'zing mbuov dangh jienv muoz-ziux congx-congx naaic nongx mi'aqv oc. Hnangv mbuo nyei m'zing mbuov, mbuo doqc nzaangc nyei mienh oc, maaih jienv muoz-ziux, maaih jienv ga'naaiv naetv jienv m'zing mangc duqv buatc. Mbuo haih mangc duqv nzaangc, mbuo haih mangc duqv cing oc. Zorqv nqoi m'zing nyei ga'naaiv, zorqv nqoi muoz-ziux nor, mbuo mangc haaix nyungc mbiouz mbiouz mangc mv buatc. Daaih fih hnangv nyei oc, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc mangc tong Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc naaic zuqc mangc tong Tin-Hungh waac. Nyungc-nyungc naaic Janx nyei wuov hnoi Janx naaic gaax yie oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor? Yie gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv grid nor, Janx nyei waac gorngv oc, hnangv yietc norm ga'naaiv saa nor, nyungc-nyungc naaic zuqc tong taux naaic. Hnangv mbuo mienh maaih deix gorngv grid nor, duqv bieqc hnyouv haic, hnangv gorngv mbuo mienh saax wuom wuov oc. Zinh ndaangc maaih deix mienh maaiz saax wuom ga'naaiv, nyungc-nyungc naaic wuom oix zuqc tong taux norm dorngx saax liuz nor se daaih gorngv hopv duqv nongx oc. Hnangv mbuo buatc jiex Laauv deic-bung ninh mbuo zoux norm saax wuom oc, Janx tengx ninh mbuo maaiz wuov, nyungc-nyungc ga'naaiv wuom oix zuqc dox njiec naaic liuz se daaih saax. Mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc zuqc saax liuz Tin-Hungh nyei waac se daaih hnangv nor ziangh oc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, yie zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Yesu mv daan gorngv taux m'zing hnangv, ninh yaac gorngv taux ndiangx, ninh yaac gorngv taux hnyouv nyei jauv, dorh daaih yietc zungv gorngv taux yietc norm hoc-dauh bun mbuo mangc taux oc. Ninh gorngv taux gorngv ndiangx mbuo buatc biouv, hiuv duqv ndiangx aqv, biouv longx nor ndiangx yaac nongx aqv. Haaix nyungc gorngv cuotv yiem nzuih baengx nor, hnyouv daaih yiem wuov gu'nyuoz mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv oc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo benx haaix nyungc ndiangx oc? Nor mbuo nyei hnyouv laaic zaangh haaix nyungc? Mbuo naaic taux naaic yiem mbuo ganh nyei maengc. Nor mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc ih ndorm oc, mbuo mangc taux m'zing maengh nyei mienh dorh m'zing maengh nyei mienh mangc muonc deix taux naaic. M'zing maengh nyei mienh dorh m'zing maengh nyei mienh naaiv, naaiv ninh gorngv daaih naaiv bun ninh mbuo yiem ninh mbuo fangx nor bun ninh mbuo jatv oc. Bun ninh mbuo buatc naaic gengh mv haih hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei waac ninh naaic waac, Yesu aengx gorngv waac-beiv ninh naaic gaax, m'zing maengh nyei mienh haih ken m'zing maengh mienh nyei fai? Ninh gorngv nyei waac naaic mv maaih haaix dauh haih dau gorngv haih nyei wuov nyungc aqv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie faix nyei ziangh hoc oc, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh liuz, maaih dauh ong nor ninh haih zoux mienv nyei, mv baac ninh mangc mv buatc daaih oc. Se gorngv haaix dauh heuc ninh tengx ninh zoux wuonh nor, ninh zuqc nor, yie haaix zanc mingh taux liuz bun ninh maan jienv yie daaih. Ninh maan jienv yie liuz mingh taux tengx yie zoux wuonh hlaax oc, mv baac liuz mv nongc nyaanh nzunc baav naaic. Liuz mv baac liuz nqa'haav yie hiuv duqv ninh gox nor, liuz nor yie gorngv mbuox ninh, yie haaix zuqc mingh mbuox ninh taux kuv fienx, weic zuqc nqa'haav yie sienx Tin-Hungh daaih oc. Liuz yie maaih qangx yie gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv, yie mingh taux ninh biauv mingh gorngv mbuox taux Tin-Hungh jauv. Ninh gorngv mbuox yie, yie haiz mienh gorngv camv nzunc deix aqv. Yie hiuv duqv nyei oc, ninh mingh haaix ndau baac ninh haih zoux nyei. Yiem ninh mbuo deic-bung nor, ninh m'zing maengh mv baac ninh haih zoux ziex nyungc nyei oc. Mienh taaih mienh tong nimc nyei. Mv baac maaih camv nyei ninh mv haih mingh, mingh nyei dorngx naaic mv gunv ninh mingh jiex mv baac ninh mv hiuv duqv. M'zing maengh nyei mienh mangc mv buatc naaic mv haih dorh, mv haih njaaux. Haaix nyungc dongh ninh horpc zuqc njaaux dongh longc buoz zoux nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc nyei, se gorngv mbuo m'zing maengh nor, mbuo hnangv naaiv njaaux mbuo nyei fu'jueiv zorc cie oc. Mbuo m'zing maengh mienh nor, mbuo hnangv naaiv njaaux mbuo fu'jueiv dorh dienx la'haaix, hnangv nor borqv dienx la'haaix, deix ga'naaiv hnangv nor zoux. Gorngv, ov, mbuo zuqc hnangv nor mingh haaix diuh jauv, mbuo hnangv nor haih zoux naaic. Yie sienx gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo bieqc ciex ndaix mienh, mbuo bieqc cie mienh naaic, maaih camv nyei mbuo mv haih zoux weic zuqc mbuo m'zing mv njang. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc, mv buatc jiex m'zing maengh nyei mienh tengx dorh jauv. Nzunc baav mbuo nyei m'zing longx nyei mienh oc, mbuo zungv mv zieqv duqv nzaangc zungv aqc duqv nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac zinh ndaangc oc, mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo heuc mienh dorh mbuo jauv nor, yie jangx zuqc maaih dauh mienh nor, ninh gorngv ninh dorh jauv naaiv hnangv nor. Ninh dorh taux wuov, yie mbuo gorngv, meih daaih jiex? Ninh gorngv, daaih jiex lorqc. Hnangv nor mv deix dorngx meih zieqv duqv, buatc hnangv nor dorngx fih hnangv nyei, deix biauv naaic mangc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc taux apartment fai haaix nyungc deix jauv naaic buatc hnangv ndau fih hnangv nyei. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv jauv dauh weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv. Liuz ninh mbuo oix dorh meih nyei mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Ndaangc maaih GPS nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc nyei, mangc mv buatc naaic mv haih dorh, mangc duqv buatc cingx dorh oc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, haaix dauh maaih nqanx ndiangx oc, yiem ninh m'zing, m'zing maengh mienh oc, hnangv haih dorh. Mv daan hnangv maaih deix m'zing maengh hnangv maaih deix maaih ga'naaiv torngv jienv. Mbuo nyei maengc nor fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc mangc duqv buatc mbuo se haih dorh. Mangc duqv buatc se haih dorh. Mv gunv mbuox jauv mienh fai tengx mienh mingh zoux haaix nyungc oc, zoux lai-hnaangx mienh maiv hnamv gau, m'zing maengh mienh heuc dengh dorh orv nor mangc gaax oc. Gorngv taux hnoi mbuo zoux orv nyei mienh, gorngv taux m'zing maengh mienh dorh orv nor mangc gaax, orv yie haaix dauh hiuv duqv, duqv nqaux haaix nyungc mv hiuv oc. Huo jienv naaiv daaih haih nyei, mv baac mbuo zoux guenx nor, mv baac hnangv pou-tong mienh, mienh dorh meih suiv dorngc. Naaic zoux haaix nyungc baac nyei naaic, mbuo mv haih mbuox mienh, mv haih haaix nor zoux, mv haih dorh. Sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo ganh oc, zungv mangc mv buatc, mbuo ganh mv hiuv duqv, mbuo ganh mv ei, mbuo mv haih mbuox ninh mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo maengc hnangv nor. Naaiv mbuo zuqc yangh jienv jauv, mbuo sai mbuox jauv nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, yangh jiex jauv daaih mbuox, zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, mbuo gorngv zoux citizen nyei mienh haaix dauh hiuv duqv nyei oc, 16 dauh hungh aqv. Dauh hungh naaic haaix dauh zoux citizen gorngv oix zuqc hiuv duqv, Abraham Lincoln oc. Mv dauh hungh ninh gorngv oc, mienh naaic gaax ninh, hnangv haaix nor dorh fu'jueiv? Ninh haaix dauh hiuv duqv nyei oc, ninh longx nyei mienh dauh. Ninh gorngv oc, mbuo dorh fu'jueiv naaic, mbuo zuqc caaiv zaux-mbiec, zaux-mienv fai maaih deix gorngv zaux-mbiec, zaux-mienv, oix zuqc caaiv footprint oc. Caaiv jienv wuov liuz, liuz bun fu'jueiv gan jienv norm kuotv caaiv nor, mv haih dorngc aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic, meih oix zuqc yangh ndaangc liuz bun fu'jueiv gan jienv yangh nor mv piatv aqv. Mv baac maaih deix naaic mv zeiz hnangv nor, gorngv mbuox fu'jueiv, yie yangh mv deix jauv lorqc, mv baac meih yangh mv deix jauv zuqc nyei. Zeiz lorqc, deix baav meih yangh deix jauv ninh haih yangh zuqc jauv nyei, mv baac sorng meih yangh zuqc jauv nor hungh hec bun ninh yangh. Abraham Lincoln ninh hnangv nor gorngv oc, meih caaiv jauv hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung nor, yie nor mbuo bangc wuom-baamc fai yie ndau jauv naaic ndorn nyei wuov oc. Nor meih caaiv jienv nor mienh hiuv duqv, wuov zanc wuov mbuo faix nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoux haaix nyungc ga'naaiv oc, diuh jauv naaic buatc mienh kungx yangh diuh hnangv diuh diuh maaih, mv baac weic zuqc mienh caaiv guenx mingh, mienh daaih zuotc jienv diuh yangh. Mv gunv diuh nor dorngx nqaai deix mv baac mienh daaih yangh naaic. Fu'jueiv naaic daaih hnangv nor, ninh mbuo, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo zoux ei jienv yie, ninh mbuo deix baav haih nyei oc. Mv baac se gorngv yie hnangv nor zoux zuotc jienv, deix baav ninh mbuo yaac zuotc jienv nyei. Mv zuotc yaac maaih, mv baac zuotc yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux ei naaic, mbuo mbuox ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv zuotc gauh maaih gauh camv. Ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor. M'zing maengh nyei mienh mv daan mv haih dorh jauv oc. M'zing maengh naaic mbuo heuc ninh mbuo oc, ninh mbuo haih heuc mingh mv daan gorngv mingh dorngc dorngx hnangv. Mv baac yietc nyungc naaic aqc nyei bun mbuo mangc taux oc. Zinh ndaangc yie gorngv taux mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc aqc nyei. Mingh taux ndau gengh mv mbienc gorqv. Hnangv ih zanc naaiv nor, se gorngv meih hiuv duqv dauh mienh nyei deic zepv oc, yiem ninh mbuo biauv naaic, gorngv jienv naaic nor, mv gunv meih mv buatc jiex mv taux jiex, mv baac meih zatv jienv norm ga'naaiv naaiv faix nor, ninh daaih gorngv mbuox meih mingh zaaix mingh mbiaauc, corc meih hiuv duqv zaaix mbiaauc naaic haih lorz duqv buatc nor. Naaiv hnangv nor, corc meih hiuv duqv zaaix mbiaauc naaic haih lorz duqv buatc, meih haih zatv duqv bieqc naaic mingh. Ninh hiuv duqv maaih deix oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih zatv daaih lorz duqv buatc dorngx. Mv baac zinh ndaangc mv maaih naaic ziangh hoc, yie jangx zuqc maaih nzunc nor mingh taux naaic, ninh mbuo yiem jienv norm mungv oc, yie mbuo mingh taux wuov mingh, heuc ninh dorh jauv, ninh gorngv, naaic gaax meih, meih haih dorh jauv fai? Ninh gorngv, haih mv baac lorqc. Meih daaih yiem norm mungv nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo daaih laaic duqv yiem norm mungv mienh haaix diuh jauv hiuv nzengc oc. Ninh mbuo zungv haih heuc dorh mingh jauv liuz, ninh mbuo taux norm dorngx ninh mbuo gorngv, meih daaih jiex naaiv fai? Mv daaih jiex. Yiem norm mungv mv daaih jiex oc. Meih zieqv duqv fai? Mv zieqv duqv. M'zing njang nyei oc, mv baac mv mingh jiex naaic mv haih dorh fih hnangv nyei. Mv zoux jiex naaic. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh aqv. Se gorngv mbuo gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo hnangv nor, mbuo daaih sienx hnangv nor, yie mbuo zuqc hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo buatc gorngv, youc buatc hnangv nor weic naaiv oc, mbuo buatc maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh gorngv, zoux haaix nyungc wuov deix sienx Tin-Hungh mienh yaac hnangv nor, wuov deix mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv baac buatc maaih sou fih hnangv nyei. Weic zuqc sienx nyei mienh mv sienx fih hnangv, mv ei fih hnangv oc. Wuov nzunc ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux haaix dauh haih dorh. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc consistency, ninh mbuo buatc fih hnangv nyei oc. Yietc kang jiex kang, yietc kang, weic zuqc Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor zoux oc. O, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, ninh daaih zuotc jienv zoux. Naaiv jangx yietc nyungc jienv nyei oc. Zorqv mbuo kungx jangx hnangv, yie gorngv naaic, yie gorngv naaiv weic bun mbuo hnangv nor, zinh ndaangc maaih deix sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv zaah Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv mangc taux Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor yiem. Ninh gorngv, o, mv deix mienh sienx duqv 30 hnyangx, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux. Wuov nzunc ninh mbuo gorngv dorngc nor, mv deix mienh dorngc jienv yietc kang jiex yietc kang. Hnangv zinh ndaangc mienh gorngv gouv nor, yietc dauh gorngv huaangv deix nor, wuov dauh mingh gauh huaangv deix. Yietc dauh gorngv pien deix, wuov deix gauh pien deix. Gorngv naaic 10 dauh mienh nor, gorngv 10 nyungc oc, mv fih hnangv nyei. Yietc dauh gorngv nyungc gouv oc, weic zuqc gouv mv fiev cuotv daaih mv maaih nyungc jienv mienh zoux gorngv nyei, mv fih hnangv. Mv dauh oix jaa deix weic zuqc jaa deix nor zuqc deix bun gauh tengx deix ninh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mv zeiz gorngv mbuo oix hiuv duqv jauv haih mangc duqv buatc naaic, mbuo ganh zuqc hiuv duqv. Liuz wuov nzunc mbuo mbuox taux haaix dauh naaic consistent nyei, zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor, o, yie mbuo hnangv nor weic zuqc Ging-Sou hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie mbuo nyei zunh doz mienh gorngv hnangv nor, mv zeiz gorngv yie mbuo jiu-baang hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo laanh laanh mienh maaih dorngx oc. Naaiv yietc nyungc naaiv gorngv taux gorngv m'zing maengh oc. M'zing maengh hnangv nor dorh m'zing maengh mienh. Mv baac m'zing maengh mienh naaic mv zuqc nzunc m'zing maengh oc. Janx nyei waac heuc blind spot nor. Niouv cie mienh hiuv duqv nyei oc. Niouv cie nor, deix baav mbuo faix deix fu'jueiv mbuo hiuv, niouv cie mienh hiuv duqv nyei. Mbuo niouv cie naaic mbuo maaih buo norm gingx oc. Pou-tong nyei cie naaic maaih buo norm gingx. Dengh siang-cie mv hiuv duqv maaih ziex norm, mv baac loz cie nzengc yie niouv nyei naaic maaih buo norm. Maaih i norm yiem ga'hlen, maaih norm yiem mbu'ndongx oc. Meih mangc jienv norm mbu'ndongx nor, nqa'haav nqaang nor meih mangc duqv buatc nzengc. Naaiv maaih jienv maaih deix mv mangc maaih lorqc. Gingx naaic oc, maaih deix niouv cie daaih mangc zaqc aqv ndaangc maaih nyei, mv baac Eix pou-tong nyei mienh se zuqc maaih mangc buo norm gingx oc. Maaih i norm nyei ga'hlen se gorngv meih maaih suiv jauv fai maaih zuqc mangc nyei oc. Mv baac maaih norm dorngx naaiv Janx nyei waac heuc blind spot nor. Yiem ninh mbuo maengc naaic, norm dorngx blind spot naaic, meih mangc gingx mv buatc oc. Maaih zuqc guinh jaang daaih mangc weic zuqc ninh mbuo nitv fatv gorngv meih, ninh mbuo nyei m'nqorngv zungv zong jienv meih naaiv ga'hlen aqv. Zorqv meih mv mangc longx nor, meih goiv cie nor, ninh mbuo haih zong zuqc meih aqv, meih haih zong zuqc ninh mbuo. Mbuo nyei maengc niouv cie nor, mv baac maaih ziex norm dorngx hnangv nor. Janx nyei waac naaiv dongh hnangv nor gorngv, mv baac maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Mv gunv gorngv maaih buo norm gingx tengx jienv mbuo oc, mv baac maaih dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mangc mv buatc, oix zuqc guinh jaang mangc camv nzunc nyei. Ndaangc meih suiv lenh oc fai suiv jauv maaih zuqc mangc dangh. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv gunv gorngv maaih Tin-Hungh nyei waac zoux gingx bun mbuo mangc jienv gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mbuox mbuo oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, mv baac maaih ziex norm dorngx blind spot, maaih ziex norm dorngx mbuo mangc mv buatc. Nzunc baav oc, mbuo zuqc doqc nzunc liuz, haiz mienh gorngv liuz, yaac naaic zeiz nyei. Liuz mbuo aengx zaah mangc gaax mbuo nyei maengc liuz, mangc gaax hnangv nor, mbuo se hiuv gorngv, ov, naaic zeiz nyei, naaic zuqc yie. Yie zuqc yienc, zuqc norm gingx naaiv mangc liuz buatc naaiv naetv jienv nyei, zuqc zorc dangh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc, mouz laanh mienh qiemx zuqc yienc fai zorc oc. Mbuo nyei maengc naaic mangc taux. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih camv nyei oc. Yie doqc buonv sou naaiv heuc Radical nor. Mv buonv sou ninh gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ganh nyungc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung caux lungh ndiev sienx naaic mv fih hnangv. Weic zuqc lungh ndiev yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo ganh nyungc nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc maaih ziex nyungc dongh norm mangc mv buatc nyei dorngx, dongh norm dorngx blind spot naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung. Weic zuqc mbuo mangc tong Meiv Guoqv deic-bung hnangv, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh, mv gengh tong Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei mbuo zaah mangc gaax, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih ziux mangc gaax mbuo nyei maengc oc. Hnangv norm dorngx dongh yiem nyei maengc naaic, dongh yie maaih, mv norm dorngx dongh yie mangc mv buatc, yie zuqc mangc nzunc. Mv daan gorngv mangc gingx hnangv, zuqc aengx mangc nzunc. Da'nyeic nyungc oc, yie gorngv taux la'fapv caux ndiangx ganx. Yesu naaic gaax, Yesu gorngv liuz gorngv, m'zing maengh mienh haih dorh m'zing maengh mienh i dauh duqv ndortv dorngx ndortv kuotv aqv. Yesu naaic gaax, meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv, yaac maiv hnamv taux ganh nyei m'zing maaih ganh ndiangx? Maaih deix mienh nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv la'fapv faix nyei naetv jienv m'zing wuov nyungc ga'naaiv oc, liuz ndiangx faix nyei ndiangx-dorn hnangv ndau naaiv, yietc diuh yietc nqanx ndiangx lomh naaiv fai oc, lomh naaiv nyungc ndiangx, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac Janx nyei waac naaic gorngv daaih mv zeiz hnangv nor, mv zeiz ndiangx, mv baac ndiouh. Ninh gorngv leiz, zoux haaix nyungc meih buatc meih gorx-youz maaih norm la'fapv yiem m'zing? La'fapv naaic bieqc haaix dauh nyei m'zing ninh mbuo hiuv duqv nzengc oc. Weic zuqc faix gorngv mbuo mangc mv buatc maaih deix mienh, yie jangx zuqc nyei dorn ninh gorngv, o, yie maaih norm ga'naaiv yiem m'zing nor, yie zuotc jienv loz-hnoi mienh oc. Maaih ga'naaiv yiem m'zing waan jienv ninh m'zing biomv lauh oc, hnangv loz-hnoi nor ninh gorngv hnangv nor daaih cuotv mienh oc. Biomv ninh gorngv biaux mingh loh, aengx gauh mun ninh m'zing oc. Liuz nor mv hiuv duqv gorngv zoux duqv horpc nor nyei. Mv baac faix gorx liuz ninh gorngv yie naaic gu'nyuoz yie gorngv mangc mv buatc, haaix nyungc zoux mangc mv buatc. Mv baac faix gorx yiem m'zing mv baac ninh hiuv duqv nyei, zorngv meih maaih la'fapv nor, meih oix qiemx zuqc mienh tengx meih nyei. Mv baac se gorngv oc, meih heuc mienh tengx nyei mienh oc, m'dauh mienh oix tengx meih naaic, ninh maaih ganh ndiangx, mv baac naaic mv zeiz ndiangx, jiex waac gorngv ndiouh. Ndiouh naaic mbuo nyei deic-bung naaic mbuo gomv biauv oc, mbuo buatc nyei mbuo deic-bung naaic hnangv maaih i diuh domh ndiouh yiem naaiv ga'ndiev ndau caengx faaux daaih oc, liuz gu'nguaaic dapv diuh jiex gu'nguaaic oc, liuz deix i diuh hlo gorx yiem ga'hlen naaic, dongh ngaengc jiex deix yiem ga'hlen naaic dongh naaic. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mv gomv biauv mienh mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Meiv Guoqv deic-bung naaic beiv taux nyungc nor telephone pole. Ninh gorngv naaic hnangv nor, naaiv mienh maaih la'fapv yiem mienh m'zing, mv baac meih maaih diuh domh telephone pole ndongc naaiv hlo ndongc naaiv ndaauv borqv jienv mienh m'zing naaic, ndongc naaiv ndaauv naaic maaih haaix norm mingh tengx mienh baan duqv zuqc. La'fapv naaic faix nyei, mv baac bieqc m'zing hiuv duqv nyei. Telephone pole naaiv yiem jienv naaiv nor gengh fatv mienh gauh fatv mangc duqv buatc aqv. Yesu gorngv nyei waac-beiv oc, fai waac-fangx naaic benx mv daan gorngv kuh jatv mv baac benx nuqv taux gengh nqaengc nyei bun taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih nqanx ndiangx-ndonx fai maaih nqanx domh ndiangx yiem mbuo nyei m'zing oc, naaic maaih nqanx ndiouh yiem jienv mbuo nyei m'zing naaic, naaiv yie gorngv yie dorh jienv 2x4 daaih zoux bun mbuo mangc nor, mv baac naaic benx mv nzueic nangv haic oc. Ninh maaih nqanx ndiangx yiem jienv meih m'zing naaic, maaih haaix nor tengx mienh baan la'fapv? Maaih nqanx telephone ndiouh yiem jienv meih m'zing naaic, maaih haaix nor baan oc? Meih zorqv guangc mv nqanx ndiangx mingh, se daaih haih tengx mingh. Mv baac mv diuh ndiangx yiem jienv naaiv naaic, meih mingh tengx mienh nor, meih zong zunc diuh ndiangx aqv oc. Naaiv bun mbuo hnangv nor maaih qangx. Mv baac naaiv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc maaih qangx naaic tengx deix mienh oc. Tengx mienh. Mv baac ndaangc mbuo tengx mienh naaic, mbuo ganh zorqv nqoi mbuo nyei ndiangx-gaanx ndaangc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, la'fapv naaic beiv taux faix-fiuv nyei sic oc. Faix-fiuv sic yiem mienh nyei maengc. Pou-tong mienh hnangv nor, mbuo naaic mv buatc mbuo ganh nyei zoux nyei sic naaic dorngc. Mbuo buatc mbuo nyei zoux nyei sic naaic mv gunv dorngc, mv baac buatc faix nyei. Mv baac buatc mienh zoux nyei sic nor buatc dorngc nor buatc gauh hlo deix. Deix baav mbuo zoux nyei sic dorngc gauh hlo nor, mbuo gorngv mienh nyei sic naaic faix mv baac gauh hlo deix. Ninh gorngv eix leiz naaic, deix baav mienh zoux sic dorngc naaic gauh faix meih nyei, deix baav faix-fiuv sic oc. Meih dorngc zungv gauh hlo, mv baac meih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor naaic zoux naaic dorngc. Yie mbuo dauh gux nor ninh gorngv mbuox yie oc, meih zuqc yietc naaiv yietc naaiv nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Yie gorngv, meih gorngv naaic longx nyei mbuox yie yietc naaiv yietc naaiv oc. Mv baac se gorngv yie yietc naaiv yietc naaiv nor, meih zuqc yietc naaiv nor. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Yie daaih gorngv zaqc nyei mbuox ninh. Liuz ninh mv gorngv, yie naaic daaih mv gorngv haaix nyungc mbuox yie oc. Deix baav ninh mv zeiz gorngv mun hnyouv lorqc, mv baac Ninh nyei ndiangx-gaanx naaiv oc, nyei la'fapv nor maaih camv nyei m'zing lorqc. Mv baac ninh nyei m'zing naaic maaih nqanx domh ndiouh ndaauv gorqv. Haaix dauh mangc duqv buatc nyei. Nyei la'fapv naaic yie mv gorngv mbuox mienh nor, deix baav mienh zungv hiuv duqv. Mun nyei m'zing nyei oc, mv baac ninh nyei ndiangx naaic ninh mv zuqc gorngv mbuox mienh, haaix dauh mangc duqv buatc nyei. Nzunc baav naaic hnangv nor. La'fapv naaic beiv taux nor faix-fiuv sic yiem m'zing. Meih mv gorngv mbuox mienh, mienh zungv hiuv duqv oc. Mv baac meih gorngv mbuox mienh, mienh haih tengx meih nyei, haih tengx meih baan nyei oc. Mv baac meih mv gorngv mbuox mienh nor, maaih camv nyei maaih mienh yiem ninh mbuo maengc maaih la'fapv yiem ninh mbuo nyei m'zing oc. Mv baac ninh mbuo mv oix gorngv mbuox, ninh mbuo laengz diev. Diev jienv mun baac mienh mv gorngv mbuox mbuo, baac zuov taux buatc m'zing siqv nzengc fai liouc cuotv fai nor, meih gorngv hiuv duqv maaih aqv. Se daaih mbuox mienh, mienh mv haih fu-zoux tengx. Maaih deix naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv meih maaih jienv meih ganh zorc liuz, meih ganh zoux liuz, meih mv haih naaic heuc mienh tengx meih baan dangh oc. Nitv fatv deix meih wuov, meih zuqc maaih mienh nitv fatv mienh tengx baan nyei oc. Meih nyei doic haih tengx meih baan. Naaiv yietc nyungc Ging-Sou ninh gorngv liuz, Yesu gorngv jienv naaic njiec, Yesu gorngv, se gorngv meih maaih la'fapv, maaih la'fapv yiem m'zing oc, meih maaih ndiangx-gaanx, mienh maaih la'fapv maiv haih tengx baan. Liuz ninh gorngv mbuox taux wuov deix ninh gorngv, se gorngv meih hnangv nor gorngv meih maaih ndiangx-gaanx mv baac fai domh ndiouh meih tengx mienh baan naaic, meih hnangv benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh ninh gorngv oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx, meih ziouc haih mangc duqv buatc tengx meih nyei gorx-youz baan m'zing nyei la'fapv. Lugaa Sou 6 zaang 42 oc. Se gorngv mbuo zorqv nqoi ndiangx nor, mbuo haih mangc duqv cing. Maaih leiz naaic hnangv nor, mbuo naaic maaih ziex dauh maaih ndiangx nyei oc. Maaih deix naaic mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo maaih ndiangx, mv baac mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac se gorngv mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax, Ziouv aac, yie maaih haaix nyungc ndiangx dongh torngv jienv nyei m'zing dongh yie mv buatc duqv nqaengc. Maaih deix mienh ninh mbuo gox jienv mingh oc, ninh mbuo maaih m'zing mbiaengx. Gox deix ninh mbuo zuqc nyaiv, ninh mbuo zuqc zoux ziex nyungc oc, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mv zuqc gox oc, mv baac mbuo maaih m'zing mbiaengx dangv jienv mbuo nyei m'zing, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Mbuo qiemx zuqc mienh tengx nyaiv oc, qiemx zuqc ndie-sai tengx nyaiv bun mbuo haih mangc duqv nqaengc. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh nor, ninh maiv doic nyaiv ninh m'zing. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh gorngv gouv daaih haeqv ninh mbuo, m'dangv baeng nyaah ong nor. Zinh ndaangc yie oix baeng nyaah ong, mv baac mienh gorngv, O, baeng nyaah ong m'zing mbuov nor. Naaiv zuqc haih m'zing jaa mbuov jienv mingh, jaa mbuov jienv, mv hiuv duqv gorngv laaic naaic m'zing daaih cuotv seix daaih mbuov jienv oc. Liuz maiv doic baeng oc, liuz zoux nyei nyaah nzorc nzengc, liuz nqa'haav mv haih fu zoux, zuqc aengx baeng. Daaih oix zuqc aengx kouv yietc nzunc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux maaih deix naaic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo maiv doic nyaiv ninh mbuo m'zing mbiaengx nor, laaic duqv zoux liuz naaiv hoic. Liuz nyaiv liuz ninh mbuo gorngv, Yaac zoux haaix nyungc zinh ndaangc yie mv zoux nziouv deix oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo buatc maaih ndiangx-gaanx, mbuo mbuox mienh gunv tengx mbuox yie maah. Corc yie zorqv nziouv deix gauh mangc duqv nqaengc deix. Corc yie zorqv nziouv deix yie gauh haih tengx deix mienh. Maaih ziex nyungc oc, hnangv yie gorngv nor, hnangv ndiangx-gaanx nor torngv jienv mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo yaac maaih ziex dauh yaac maaih la'fapv yiem jienv mbuo nyei m'zing. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv maaih nyungc oc, maaih deix ninh mbuo nyaiv oc, mbuo mienh nyei m'zing bieqc la'fapv. Maaih deix naaic mbuo ganh zoux la'fapv bieqc zuqc, maaih deix mbuo zoux nyaiv daaih liuz mbuo mv hiuv duqv zoux hngongx nyei sic, daaih hoic zuqc mbuo la'fapv bieqc zuqc m'zing oc. Hnangv mbuo buatc la'fapv yietc ndui ndau mbuo mingh biomv fatv gorqv, jiex Meiv Guoqv deic-bung heuc dangx jienv meih ziux biomv, mbuo mv hiuv biomv liuz ninh ganh nzin bieqc mbuo nyei m'zing liuz mbuo mv oix gorngv mbuox mienh oc. Maaih deix mbuo zoux hoic mbuo ganh la'fapv bieqc m'zing. Maaih deix mienh zoux zuqc hoic oc, mienh an jienv ndau nie-mbung nyei gu'nguaaic biauv oc, liuz mbuo mv jangx zuqc mangc, mbuo nqamv zuqc ga'naaiv bieqc zuqc fai. Mv gunv hnangv nor baac oc, la'fapv caux ndiangx-gaanx, mbuo zorqv mbuo nyei ndiangx-gaanx cuotv liuz se daaih tengx mienh baan la'fapv. Maaih leiz gorngv naaiv buo nyungc waac-beiv naaiv oc, gorngv fih hnangv yietc nyungc, mbuo zuqc zorc mbuo ganh nyei maengc, mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc. Da'faam nyungc oc, biouv caux ndiangx. Ndiangx longx maiv ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx yaac maiv ziangh longx nyei biouv. Pou-tong naaic hnangv nor. Ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv horqc saeng se hnangv fin-saeng. Zorqv horqc fin-saeng njaaux dorngc nor, horqc saeng yaac dorngc. Weic naaiv jienv haih njaaux nyei mienh oc. Weic zuqc njaaux dorngc nor mienh yaac sienx dorngc. Naaiv yietc nyungc jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv, O, yie mbuo haiz zunh doz mienh njaaux liuz daaih yiem Ging-Sou nyei oc. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv yie oix mouz laanh mienh oc. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo nzuonx mbuo ganh doqc liuz, mangc gaax Tin-Hungh waac gengh hnangv nor gorngv, mbuo nzuonx mingh ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv haiz zunh doz mienh gorngv naaic daaih zeiz aqv, daaih zunh doz mienh hoqc jiex nyei, mbuo daaih zueiz jienv goiv hnangv nor sueih bingx, mv zeiz oc. Maaih norm jiu-baang nor duqv ceng oc, heuc Berean jiu-baang. Norm Berean jiu-baang naaiv maaih Tin-Hungh nyei gong-zoh mienh zunh liuz kuv fienx, Tin-Hungh nyei mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv baac ninh nzuonx mingh ninh zaah mangc gaax gengh yiem Ging-Sou nyei fai mienh gorngv naaic, doix-diuc yiem wuov Ging-Sou fai. Mv zeiz gorngv, O, zunh doz gorngv liuz naaiv daaih fin-saeng gorngv liuz naaiv daaih zuqc. Mv zeiz oc. Naaiv mbuo zuqc mangc taux ndiangx longx mv haih ziangh biouv mv benx. Mv baac yie gorngv daaih gu'nyuoz buatc biouv ziouc hiuv duqv biouv-ndiangx hnangv nor. Maaih deix ndiangx naaic yie ga'nyiec mbuo buatc nongx gorngv mv ziangh biouv oc. Mv baac mbuo buatc biouv nor mbuo hiuv duqv ndiangx aqv. Se ndiangx naaic se dongh haaix nyungc ndiangx? Ging-Sou ninh gorngv, Mienh mv mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx biouv, yaac maiv mingh njimv-lomc gaeqv a'ngunc biouv. Maaih leiz gorngv, Se gorngv meih benx longx nyei a'ngunc biouv naaic, meih mv ziangh yiem njimv lomc nyei dorngx. Lugaa Sou ninh hnangv gorngv taux biouv naaic, mbuo buatc oc, biux mengh taux ndiangx. Naaiv ninh njaaux taux mbuo nyei maengc, janx nyei waac heuc character oc. Character naaic yietc nyungc bun mbuo taux mbuo nyei fiem-fingx nyei. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic hinc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic hinc dongh mbuo sienx nyei. Mbuo nyei maengc naaic aengv dongh mbuo sienx nyei, hinc dongh mbuo sienx nyei. Mbuo buatc nyei oc, camv nyei mbuo maengc mbuo maaih deix gorngv taux biouv naaic, mbuo hiuv duqv m'zungh naaic biouv longx haic, m'zungh naaiv biouv gaam haic oc. Biouv im nor maiv dauh doic klo oc, zuangx gorngv mv benx. Mv baac biouv gaam, yie m'zungh biouv naaiv gaam go. Mingh taux ndau baac gaeqv norm daaih bun mienh nyanc muangx taux oc. Biouv biux mengh taux ndiangx. Mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh taux mbuo sienx nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh taux mbuo zoux nyei. Mbuo ziangh nyei, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei fiem-fingx hnangv nor, mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh taux deix nzengc. Naaiv hnangv biouv nor nyei. Zien nyei oc, maaih deix ninh gorngv biouv ndiangx naaic hnangv nor buatc, mv gunv ndiangx nduov mv baac biouv naaic yie bun mbuo mangc taux. Biouv ndiangx naaic, weic zuqc yietc zungv ndiangx maaih biouv camv nyei oc, maaih norm biouv huv hnangv oc. Maaih haaix dauh goix nzengc yietc diuh ndiangx fai? Yie nyei biauv yie zuangx mv duqv yietc nyungc biouv oc. Maaih nduqc zungh biouv hnangv, ih hnyangx nyungc mv cuotv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv mbuo zuangx biouv nyei mienh oc, se gorngv yiem mbuo biouv ndiangx naaic maaih i buo norm biouv huv nor, mbuo qiex jiez haic zungh ndiangx naaic mv yaauc goix nzengc zungh biouv fai oc? Mv maaih dauh hnangv nor. Mv yaauc deix gaeqv daaih guangc mi'aqv fai? Mv yaauc deix mborqv ndortv mi'aqv fai? Daaih fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc camv nyei hnangv nor, so mbuo jangx jienv nyungc-nyungc naaic mbuo mangc taux naaic, mbuo mv duqv daaih nzutv zunv daaih gorngv, maaih buo norm biouv mv benx, mv baac zungh ndiangx mv benx oc. Mbuo zuqc mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo zoux nyei sic biux mengh taux mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv taux nyungc hnangv nor, mv daaih gorngv biouv biux mengh taux ndiangx oc. Mbuo zoux nyei sic biux mengh taux mbuo hnangv, mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo gorngv nyei sic yaac biux mengh taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh gorngv mbuo zoux nyei sic hnangv nor biux mengh taux mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo gorngv cuotv biux mengh taux haaix nyungc yiem gu'nyuoz hnyouv. Zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, ninh gorngv buangh zuqc mienh liuz ninh gorngv daaih, ninh yietv buangh zuqc domh sic daaih liuz ninh gorngv benx waac-zanc mingh. Ninh nyei gorngv fungc aqv, weic zuqc mbuo maaih mienh camv gorngv yie ga'hlen oc. Nor mienh hiuv duqv ninh, ninh mienh laaic duqv ninh longx nyei mienh oc. Liuz ninh yaac zoux sic daaih yietv ndau nor ninh gorngv waac naaic longx nyei, mv benx haaix nyungc waac oc. Mv baac ninh yietv buangh zuqc nyungc daaih accident oc, yietv buangh zuqc naaic ninh ganh gorngv mv benx, gorngv benx waac-zanc daaih ninh nyei gorngv ninh mv haih fu-zoux, ninh gorngv, naaic mv zeiz yie pou-tong nyei gorngv. Yie naaic yie mv gorngv benx nyungc waac naaic, yie mv gorngv nyungc ga'naaiv waac nyei mienh. Mv baac ninh nyei gorngv fungc oc. Mv baac liuz maiv dauh ko lo, mv baac maaih dauh ninh doic nor hnamv ninh oc. Liuz ninh doic gorngv mbuox ninh, naaic daaih meih oc. Weic zuqc haaix nyungc yiem meih hnyouv naaic meih gorngv cuotv, se gorngv yiem meih hnyouv naaic meih nzuih mv haih cuotv. Liuz ninh mv haih ko lo oc, ninh dorh naaic daaih hnamv taux, buih taux, dorh daaih corngh taux. Se gorngv yie gengh mv gorngv jiex nyungc waac mienh naaic, yie buangh zuqc naaiv sic ninh fai haih cuotv nyei nzuih. Weic zuqc naaic meih gorngv guenx yie liuz yie buangh zuqc domh sic se daaih cuotv benx waac mv benx nyei waac. Ninh gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih se benx longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac waaic. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Lugaa Sou 6 zaang 45 yiemc. Haaix nyungc yiem nzuih gorngv cuotv daaih biux mengh yiem wuov hnyouv gu'nyuoz. Naaiv jienv nyei oc, meih mv haih gorngv zaangh waaic nyei sic yiem gu'nyuoz hnyouv liuz haih gorngv cuotv daaih longx nyei sic nyei. Meih yaac mv haih zoux longx nyei sic yiem meih maengc, se gorngv meih maengc naaic buangv nzengc zoux waaic nyei jauv, buangv nzengc waaic nyei hnamv. Ninh gorngv eix leiz nor, Yesu gorngv waac-beiv naaiv, zingh maengh mienh mv haih dorh zingh maengh mienh. Biouv oc, mbuo buatc ndiangx naaic meih hiuv duqv biouv, biouv longx naaic weic zuqc ndiangx longx. Meih hiuv duqv nyei oc, nzuih gorngv cuotv nyei ga'naaiv naaic weic zuqc yiem hnyouv cuotv daaih. Ninh gorngv nyei naaiv deix buo nyungc nor, yietc nyungc njaaux taux nyungc gorngv mbuo zuqc ceix ganh nyei maengc yiem Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc tengx nyei lorqc, mbuo zuqc tengx, haih baan la'fapv nyei lorqc, mbuo zuqc tengx mienh baan la'fapv. Mv baac ndaangc mbuo tengx mienh baan la'fapv, zuqc zorqv mbuo ganh ndiangx-gaanx, zuqc zorc mbuo ganh nyei maengc. Zeiz lorqc, mbuo zuqc ken mienh, zingh maengh mienh lorqc. Ndaangc hnangv naaic mbuo zuqc zorqv nqoi ga'naaiv bun mbuo haih mangc duqv buatc, nyaiv gorngv mbuo nyei m'zing ga'naaiv. Mbuo nyei maengc haih ziangh biouv oc, haih yiem wuov ndiangx oc, weic zuqc mbuo zuqc daanv ziex nyungc. Ndiangx naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuqc gaatv ziex norm dorngx nyei, gaatv mv horpc ninh daic, gaatv duqv horpc ninh hlo. Biouv-ndiangx naaic hnangv nor, nqa'haav laai oc, yie gorngv taux hnangv nor dorh daaih nongc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zingx nyei yiem mbuo nyei maengc, janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo zaah taux mbuo nyei maengc mbuo zingx nyei nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih norm baav dorngx yiem mbuo naaic mbuo benx hnangv m'zing maengh mienh nor, mbuo mangc mv buatc. Yie yaac mangc mv buatc oc, weic naaiv se daaih maaih auv oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo auv gorngv ninh mbuo mv muangx oc. Yie hoqc duqv yietc nyungc oc. Mbuo naaic mbuo mangc mv buatc dongh hmuangx nyei dorngx, heuc janx nyei waac heuc blind spot naaiv oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor se gorngv yie mangc mv buatc nyei naaic, haaix dauh mienh haih gorngv dongh zaqc jiex mbuox yie oc. Cuotv liuz meih ganh nyei auv, se gorngv meih auv mv haih gorngv zaqc jiex mbuox meih nor, haaix dauh haih gorngv mbuox? Mienh ninh mbuo mv oix gorngv mbuox meih weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv meih mun hnyouv, zoux ninh mbuo gorngv longx deix nyei, ninh mbuo zorqv deix gaam daaih gorngv daaih bun meih hnangv. Mv baac meih auv ninh gorngv zaqc mbuox meih weic zuqc ninh oix tengx meih. Meih nyei nqox ninh gorngv zaqc nyei mbuox meih, ninh weic zuqc ninh oix tengx meih. Se gorngv meih nqox mv haih gorngv zaqc mbuox meih, haaix dauh haih gorngv mbuox meih? Weic naaiv haaix dauh haih tengx meih baan fapv longx jiex oc? Se gorngv meih m'zing maaih ga'naaiv nor, meih bungx hnyouv jiex haaix dauh oc? Ndie-sai fai meih nyei auv fai meih nqox? Yie nor, yie bungx hnyouv jiex dongh nitv fatv jiex yie nyei mienh. Se gorngv nyei m'zing maaih la'fapv oc, nor yie oix mbuo nyei m'zing gauh njang deix tengx yie zorc nyei m'zing, tengx yie baan nyei la'fapv. Yie nyei m'zing maaih ndiangx hlo gorx, yie mv oix lorz mienh ndiangx gauh ndaauv deix nyei m'zing, ninh gorngv daaih tengx yie zoux. Mv baac yie oix ninh mbuo m'zing maiv ndiangx haih tengx yie baan duqv nyei la'fapv. Weic naaiv aac, njaaux taux ziex nyungc nyei, mbuo nyei doic jienv nyei oc. Mbuo caux doic naaic ninh mbuo haih tengx mbuo baan la'fapv nyei doic. Se gorngv mbuo nyei doic naaic haaix zanc maaih ndiangx-nqanx oc, yiem jienv ninh mbuo m'zing naaic ninh mbuo mv haih tengx mbuo baan. Ninh mbuo haih gorngv lorqc, o, haih gorngv mbuox meih nyei, mv baac ninh mbuo mv haih tengx meih baan yietc nyungc meih m'zing. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv nyei fu'jueiv ninh mbuo mingh doqc sou, ndorm-ndorm yie mbuo juangc jienv daux gaux, yie mbuo gorngv yietc nyungc daux gaux mv haih la'kuqv naaic, ndorm-ndorm daux gaux naaic yie mbuo gorngv taux oc, oix zuqc haih ginv duqv horpc doic. Weic zuqc doic naaic ninh mbuo haih ceix meih fai haih caeqv meih njiec. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, wuov zuqc hnoi nor, se gorngv mbuo m'zing nyei nor, mbuo hiuv duqv nyei mbuo maaih dorngx qiemx zuqc mienh tengx mbuo baan, tengx mienh, tengx mbuo zorc. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, mv gunv meih oix fai mv oix yiem meih maengc naaic oc, meih ginv fai mv ginv oc, meih naaic benx dorh nyei mienh. Dorh meih hmuangv doic, dorh meih nyei doic. Meih zoux nyei sic mienh oix zuotc nyei oc. Yie mv hiuv duqv gorngv mienh oix zuotc hnangv yie zoux lorqc, mv baac yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux sic mienh oix zuotc nyei. Yie weic zuqc hnangv yie buatc mienh duqv nyungc ga'naaiv nor, yie mv baac haaix zanc daaih oix nongc. Hnangv hnoi mbuo haiz taux wuov dauh zunh doz mienh gorngv nor, ninh mbuo kungx gorngv taux geh ziex ping hnangv. Zoux gorx yie zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung geh ziex ping, taux naaiv gorngv niouv cie mv oix geh ziex ping. Buatc ninh mbuo haaix dauh geh ziex ping oc, liuz yie zuotc jienv ninh mbuo geh ziex ping aqv, oix caux ninh mbuo nziaauc. Mienh zoux naaic mbuo mv baac oix zuotc nyei oc. Hnangv mbuo mv zeiz gorngv taux yie ganh hnangv, yie sienx gorngv mbuo fih hnangv oc. Zinh ndaangc wuov mienh maaiz haaix nyungc mbuo daaih zuotc nyei. Zinh ndaangc mbuo buatc mienh maaiz cell phone mbuo yaac oix zuotc jienv nongc, mienh maaiz biauv mbuo zuotc jienv, maaiz nzangv mbuo zuotc jienv. Maaih ziex nyungc naaic longx nyei zuqc zuotc nyei oc. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih mienh zuotc nor dorngc mi'aqv. Mbuo zuotc mv daan gorngv hoic zuqc mbuo hnangv, hoic zuqc mienh fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux mbuo ziangh nyei biouv, mbuo zuqc zaah taux nyei. Se gorngv mbuo mv zaah taux mbuo nyei maengc, mbuo goiv ziangh hnoi jiex hnoi naaic aqc nyei bun mbuo. Mbuo zuqc mangc gaax nyei biouv naaic hnangv haaix nor, weic zuqc nyei biouv naaic aengv taux yie zoux nyei sic naaic hnangv nor, yie zoux nyei sic naaic aengv taux nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei ziex hnyangx jiex daaih oc, mv baac mienh jangx taux. Yie jangx zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv goiv pou-tong hnangv, mbuo nzuonx seix mingh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo nzuonx seix wuov hnoi mienh gorngv taux mbuo nyei maengc nyei. Ninh gorngv taux mbuo nyei maengc liuz, mienh mangc taux mbuo nyei maengc liuz, nzuonx mingh ziex doic mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv jangx taux mbuo nyei maengc aengv taux naaic. So mbuo nyei biouv, mbuo ziangh nyei biouv naaic jienv bun mbuo. Mbuo biouv naaic mv daan gorngv aengv taux mbuo nyei maengc, aengv taux mbuo hmuangv doic, aengv taux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih zoux nyei sic aengv taux Tin-Hungh. Meih naaic dongh dauh mienh nyei dorn, dongh dauh mienh nyei die. So mbuo zoux nyei sic naaic yietc zungv meih caux yie aengv doic nzengc nyei aqv. Mbuo nyei maengc naaic mv gunv mbuo ginv fai mv ginv oc, mbuo dorh nyei, dorh longx fai dorh waaic maaih nyei. Naaiv jienv bun mbuo oc, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc faix fim nyei. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, so jienv nyei bun mbuo, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mingh nyei, mbuo mangc nyei, mbuo muangx nyei, nyungc-nyungc naaic aengv taux mbuo nyei maengc nzengc, reflect taux mbuo nyei Tin-Hungh, reflect taux mbuo ganh nyei maengc, taux mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. So naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Mbuo dorh, mbuo horpc zuqc dorh nyei, mv baac mbuo zuqc zorqv nqoi ndiangx-gaanx ndaangc, zuqc baan, haih tengx mienh baan la'fapv oc yiem mienh m'zing. Mbuo maaih la'fapv yiem mbuo m'zing nyei deix, mienh tengx mbuo baan, mbuo gunv bungx laangc mienh. Mbuo gunv heuc mienh tengx oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih la'fapv mv baac maiv doic heuc mienh tengx. Zuov taux la'fapv zoux gau benx m'zing, benx infection, benx maengh mi'aqv, ninh mbuo se daaih mienh hiuv duqv, se daaih mangc duqv buatc. Mv dungx hnangv nor hoic ganh oc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih nyei en zingh gengh hlo haic, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv se biux mengh taux Ziouv nyei en, biux mengh taux Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo corc maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaiv Ziouv bun hnangv, diemv diemv qiex yie mbuo maaih tauv se yiem Ziouv daaih. Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix zieqv duqv naaic, maaih deix zieqv duqv naaic. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv yiem naaic daaih. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex, laengz zingh meih 2000 hnyangx jiex daaih, meih bun meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih zungv hnamv yie mbuo. Meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, yie mbuo hnamv zaaic, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh cuotv liuz yie mbuo zieqv duqv naaic, Zaangc Diex. Yie mbuo maengc gengh aqc duqv maaih zien mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, haih hnamv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, haih ziangh yiem Ziouv nyei waac. Yie hnamv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv, mbuo jiu-baang doic mbuo jiez sin daaih mbuo oix baaux gauh haaix laai nzung, bun mbuo jangx taux gorngv hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, Tin-Hungh oix mbuo laanh laanh mienh daaih sienx Tin-Hungh, sienx jorm jienv mingh dongh mbuo haiz nyei yietc zungv. Fai mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei, mbuo yiem mbuo maengc mbuo genv sienx Tin-Hungh. Ih ndorm ih hnoi Tin-Hungh oix mbuo gan ninh. Hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo oix gan mbuo Ziouv, dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei, bun ninh dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hlo yiem sienx fim nyei jauv. Nor tov mbuo yietc zungv juangc jienv baaux, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo maengc liuz, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux yiem mbuo maengc oc. Daaih sienx yie Ziouv gorngv, heuc mienh muoz lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv. Haaix dauh sienx Yesu duqv njoux, ninh maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc guangc maengc. Tin-Hungh paaiv ninh dorn njiec baamh gen weic bun baamh mienh duqv njoux. Ganh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc duqv njoux. Ziouv Yesu gorngv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv mbuo. Hnyouv siex lorz duqv nyanc, jangx ganh nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Daaih sienx yie Ziouv gorngv, heuc mienh muoz lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv. Haaix dauh sienx Yesu duqv njoux, ninh maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc guangc maengc. Tin-Hungh paaiv ninh Dorn njiec baamh gen weic bun baamh mienh duqv njoux. Ganh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc duqv njoux. Ziouv Yesu gorngv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv mbuo. Ziouv Yesu ganh gorngv, haaix dauh sienx kaux yie ziouc maiv zuqc mietc. Yesu sienx ninh ganh nyei maengc bun mbuo duqv maaih ziangh maengc weic sienx kaux ninh. Ziouv Yesu gorngv jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, corc maiv gaengh goiv hnyouv daaih zipv kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc duqv ngaih haih bietv ziangh hoc duqv ngaih ganh daaih sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.